Ahí está. Mitä siis? Nää. Oha naisteoskopit teha. Tätä filmi praegu juba. Aa, joo. Niin, kun se ympäri ringi kierrät sitä. Nää. Kuule. Mis asja? Mä sain sinun maalikkeita ära. Mis asja? Se on minun korjattud. Sellele Margusele. Ei ole. Ne on minulle korjattud. Ei! Takso on su nimi see kord, Kolja. Oi! Anna mulle ka, ma tahan ka süüa. No võta! Algu! Kule! Tahan tagasi! Aga nüüd põdi ju sellele Margusele jätma, kui ta lisu tuleb. Kui ta lisu on, siis andke minna. Või sõige, sõige. Aga see üks täheli teed. Äppi! Rõike, et nüüd on kõdi sisse. Nüüd on kõdi sisse. Vaadame, kas Taanjal on kõdi sisse. Mis asja? Mõnus ja... Ei ole Taanjal. Näe, vaata, meil on kõik kotsad. Ämbli kõik. Äge. Kordist on paljakas. Ma olin nii taga. Videota see teeb, see Margus praegu. Miks see siis peaksid olema nii normaalne kui võimalik? Teeme siukse naljaka. Enne oli naljaka. Tunnima, jonnima ja mõnnima. Pats iga poja. Oi. Ostja. Tee, niimoodi. Nüüd tuleb naljakas video, võt vaatame, kuidas Taani... Kulti! Aab näkka! Juu, kohe, käitugi normaalselt. Tiime! Kuule, et sina või? Ära vägi niimoodi rusikate, aga see on totta. Aijaa! Tähem natukene. Aga Asta, sina kui targem õpeta talle, kuidas olla korralikult? Joo, olen siis korralikult. Sina tee lollesi. Ei tee! Ma ei kuulad siin käse, sa ei kuulad, aga mina tegin. Agu? Tead, teisega mängita! Mina olen ämbliik! Sina andrik, mina ei koolenda võrku! Õppin ämbliik, otsa! Kuule, ämblik, kas ei kuule sulle? Oled suurem ämblik! Suurem tõesti või? Kool ka! Musi! Ei! Musi!